Helo, Aled Hughes ydw i, yr Is-Asiant ar Gynllun Amddiffyn Arfordir Canol Y Rhyl, a dwi'n mynd i fod yn atab cwestiynau am y gwaith sy'n mynd ymlaen yma. Structure dros dro yw Cofferdam, a mae'n cael ei ddefnyddio i greu dry working environments, ac yma yn Rhyl, maen nhw'n cael ei defnyddio i adeiladu steps newydd i'r traeth. Mae Cofferdam yn ardal sydd wedi gau y ffordd oddi wrth ddŵr, sydd yn gallu ni bwmpio allan mwyn adeiladu. Mae'r Cofferdams yn amrywio mewn maint, ond mae rhai yma tua 3 metr o ddyfnder. Mae gennym 2 Cofferdam ar y traeth yn Rhyl, a maent yn cael ei symud ar hyd y traeth mwyn galluogi adeiladu o'r steps.